Istri keren, tidurnya ngorok. Mana main ke istri aku lah, tidurnya ngorok. Jangan dek ya, jangan, soalnya itu bising. Jangan dek ya, jangan ngorok lagi. Bahaya tah. Sing penting gue seneng, happy. Sinyak turun nih, hahaha. Tengok lah itu guys. Ngorok kan guys. Jangan deh ya, jangan ditambahin deh, jangan. Akunya nggak bisa tidur.